Kaselehlie maing ko, souleng koaros en Pohnpei. I pil pahn patohwan pwurehng luke souleng koaros ong sapwellimatail program Protestant Hour. Mwohn ei pahn patohwan doudoula, I men patohwan wia ei tungoal sakarada en wahu pahn kupwuren Erekson Pohnpei, uh nahnken kan, likend kan, nahnkeniei kan, oh oaralap nanleng kan, oh lapalap koaros en palien tiahk. I pil men patohwan wauneki lapalapen sapwellimatail ohpis en FSM, president oh lapalap teikan, sapwellimatail ohpis en kepina, lapalap teikan, oh pil palien mwomwohdiso, padre kan, wahnpoaron kan, sounkowa kan, oh souleng koaros. Rahnwet kitail pahn ketin kaimwisekala kahngen oaralap akan me kitail ketin sapwilmaniki kohdo de patohdo nan wihk siluh me imwiseklahr. Oaralap keieu me kitail ketin sapwilmanikihda mahsanih duwen koapworopwor. Wihk keriau kitail ketin sapwilmanikihda oaralapen meleilei. Rahn sarawi me ahpwte patohla, kitail sapwilmanikihda oaralap en popohl. Rahnwet kaimwiseklahn oaralap en Krismas de Advent, iei limpoak. I pahn patohwan wadek iretikitik riau, ehu sang nan Kadehde Mering oh ehu sang nan Kadehde Kapw. Sang nan Kadehde Mering, pwuken soukohp Aiseia irelaud 7, iretikitik 14, e mahsanih: Eri, pein Kauno pahn ketikihong kumwail ehu kilelen. Peinakapw emen mie me liseiandahr, e pahn naitikihada nah pwutak emen, oh e pahn kamwarehki Immanuel. Iretikitik 15 mahsanih: Ni ansou me serio pahn esehla pein pilada kin tungoale pwete de sukehn loalap, kokohp wet Madiu pil pwurehng kapwurehiong. Rongamwahu en Madiu irelaud 1, iretikitik 21, 22, e mahsanih: E pahn ketin naitikihada sapwellime pwutak emen, me e pahn kihong mware Sises, pwehn ketin kapidasang sapwellime aramas akan nan diparail kan. Eri mepwukat koaros wiawiher, pwe e pweida me Kauno mahsanihong soukohp me e lohkihda oh mahsanih: Meipwono pahn liseianda oh naitikihada nah pwutak emen, me re pahn kamwarehki Immanuel, me wehwehki Koht kin ketiket rehtail. Sapwellimatail oaralap en rahnwet mahsanih limpoak. Keieu kesempwal kitail en mwahngih duwen limpoak. Ire pahieu me sansal mwahu ong kitail souleng kan. Keieu, duwen limpoak en Sosep. Keriau, duwen limpoak en Meri. Kesiluh, duwen limpoak en Meri ong Sises. Kapahieu, oh duwen limpoak en Koht ong aramas me dipan. Oh kapahieu, duwen limpoak en emenemen kitail aramas. Keieu, kitail pahn mwahngihpene duwen limpoak en Sosep ong Meri. Sosep diaradahr me Meri ieiang. A ira saikinte pwopwoud pwe ira kisiniei. Sosep lemehda en kesehla Meri de mweisang. Ahpw uwen ah poakohng Meri, e sohte men kahsuwedihala, e sohte men kasalehdwehdi, e sohte men kanamanakihala Meri. Sosep perehla duwen kanamenek me pahn kak wiawihong Meri. Aramas akan kak kauwehki Meri. A Sosep uwen ah poakohng Meri, e perehsang Meri kamadek laud wet, kahpwal laud wet. Ih duwen limpoak en Sosep ong Meri. Keriau, duwen Meri ah poakohng Sises. Ansou me Sises ipwidier, Meri ketin kepehna serio, likou semwehmwe. Kaunehdi nan dewen mahn. Ia duwen seri menet uwen Meri ah poakohng ahpw wiahiong kahpwal pwukat. Meri duwehte lih de nohno koaros me kin wehwe seri nan kapehde erein sounpwong duwau. Oh e kin kasikasik seri menet en ipwidi. Pwuhk Sarawi pil kasalehda soangen ire tohto duwen Meri ah inenen poakohng mehlel Sises. Mwurin silepen sihpw ko arail leledohr Pedlehem oh tuhwong Sosep oh Meri, irail kilangehr serio, irail pwurala sang Pedlehem oh tepda kalohk seli duwen ipwidien Sises. Luk 2, iretikitik 19, e kasalehda me Meri kin tamataman mehkoaros me wiawihong nihpwongo, duwen Sises ah ipwidi, oh duwen silepe ko arail pwarodo nihpwongo. Lepin mahsen tamataman me sansal nan iretikitik 19 en irelaud 2, e wehwehki me Meri kin nekinekid mehkoaros nan kupwure. Kanakanahieng. A lepin mahsen me mahsanih medemedewe, e wehwehki me Meri kesempwaliki mwekid koaros me wiawi nihpwongo, me seri Sises ketin ipwidi. Meri sohte manokehla de meliehla soahng koaros me wiawi nihpwongo, pwehki uwen ah poakohng seri Sises. Pil ehu ohl sarawi Simeon pil kohpadahr me Meri pahn ale nsensuwed laud. E mahsanih, nsensuwed laud wet pahn duwehte de pahn kauwehla kupwuromwi, e pahn rasehng kedlahs kempwoat. Soahng tohto nan Pwuhk Sarawi me kasalehda duwen Meri ah poakohng Sises. Lel ansou me Sises kalohpwuwala, Meri uhda pahn sapwellimen Sises lohpwuo, mahmahsendahla, tentenihr de wie sengiseng. Kahpwal wet kasalehda duwen Meri ah inenen poakohng sapwellime seri Sises. Kesiluh, limpoak en Koht sansalehng kitail, kitail aramas, ahpw mehlel aramas koaros, pwe aramas koaros dipada. Aramas koaros pwupwula nan dihp. I pahn kak patohwan me Krismas kasalehda limpoak en Koht ong aramas dipan koaros, pwehki aramas mihla nan dihp. Nin duwen me kitail mahsaniher, Sosep poakohng Meri, Meri poakohng Sises. Limpoak me sansal nan Krismas iei limpoak en Koht ong me dipan. Kitail koaros sapwellimen Koht aramas milahr nan dihp. Kitail salongala nan dihp. Ni Meri eh naitikihada seri Sises, me kahrehiong kitail, kihong kitail mour. Sises me ketin kapitosang kitail nan dihp, kamourala aramas koaros sang nan dihp. Ih me Sohn 3:16-17 mahsanih, pwe Koht sohte ketin poaronehdo sapwellime Iehros pwehn kadeikada sampah, a en kamourala. Mie me peikasalki duwen limpoak en Koht. Emenemen kitail kak patohwan de mahsanih, Sises ipwidi nan dewen mahn. Sises padahngki mahsen en Koht. Sises kamwahwihala me soumwahu kan. Sises lokolok. Sises matala. Sises pwoula pohn lohpwuo. Sises serdi nan sousou. Sises ketin iasada. Sises ketdahla nanleng rehn Seme Koht. Sises pahn sapahldo ehu rahn. Pohl mahsanih nan Rom irelaud 8, iretikitik 38, 39, e mahsanih, sohte mehkot kak irehdi sang kitail limpoak en Koht. Sohte. Sohte mehla, sohte mour, sohte tohnleng de manaman en nanleng teikan, sohte mehkot de met de mour, sohte mehkot pohn sampah de pahnangin sampah me kak irehdi sang kitail limpoak en Koht. Mehkoaros audepen lahng oh sampah kak irehdi sang kitail, a limpoak en Koht sohte kak. Kitail ahnikier komour sang rehn Sises Krais. Keimwsekla oh ire kapahieu, e mahsanih, Krismas wehwehki me kitail en poakohng mehteikan, aramas koaros. Sohn keieu irelaud 4, iretikitik 11 mahsanih, Maing ko, ma iei duwen limpoak en Koht de sapwellimen Koht limpoak ong kitail met, duwen eh ketin kadarodo sapwellime Iehros, a kitail en pil poakpene. Koht ketin kadarodo sapwellime Iehros, lokolok, matala, pwoula, oh seridi, pwehki kitail aramas. A ih me Sohn keieu mahsanih, a kitail en pil poakpene. Krismas sohte katamankin kitail limpoak en Koht ong aramas koaroste. A Krismas pil katamankin kitail, kitail en limpoak ong aramas teikan, oh kitail en poakohng aramas koaros. Met kitail mwahngiher me Krismas kitail kataman ipwidi en Sises Krais. Oh Sises Krais ketikihong kitail koapworopwor, ketikihong kitail meleilei, ketikihong kitail popohl, oh ketikihong kitail limpoak. Ih Krismas me, ih ekei mahsanih, semen kan mahsanih, ma sohte Pedleem, sohte Kalperi. Ma Sises sohte ketin ipwidi nan dewen mahn, e pil kak sohte lohpwuo en komour. Eri inenen kesempwal, maing ko, Krismas, Koht ketikihdohng kitail koapworopwor, meleilei, popohl, oh limpoak. I pahn patohwan kapakap. Oh Maing Samat Koht, nan irairen Krismas wet, nan pahr 2022, Komw ketin pangpangkin kiht duwen sapwellimomwi koapworopwor me komw ketikihong kiht aramas. Sapwellimomwi meleilei, sapwellimomwi popohl, oh sapwellimomwi limpoak. Komw audehkihda at tungoal mohngiong pwe sen kak audaudki nan Krismas wet oh Krismas koaros. Ih met sakarada lengileng kapai en komwi at Kaun, at Sounkomour me ipwidier nan dewen mahn. Amen. I pil men pwurehng patohwan luke souleng koaros ong sapwellimatail prokram akan me pahn patohdo mwurin rahnwet de mwurin met, nan ansoun Krismas wet, oh rahn sarawi kan me pahn patohdo ni atail pahn ketilahng nan pahr kapw, pahr 2027. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie.